Ssalamu ɛlikum, mselxir fell-awen. Akka i d-twalam taneqlet daxel lbilad, taneqlet n ṭṭejra gar lbaṭimat, taneqlet gar ubiṭun, gar iberdan n ukerrus. Lḥaǧa yessefraḥen, tagi d lfal tizegzewt ara d-yawin tizegzewt ar daxel temdinin-agi deg wayeg i nettɛici. Bla ccek, akken teẓram, lḥaǧa i ixuṣṣen timdinin-nneɣ di lweqt-agi d les espaces verts, d tizegzewt. Ilaq ad nesɛu ttaqafa-agi i wakken ad nqeɛɛed imekwan-agi deg wayeg i nettɛici. Tagi nekki tessefreḥ-iyi, axaṭer nhedder ɣef l'exode rural di lweqt-agi. Imesdurar ṣubben-d akk ar la ville, tebɛen-d sshala n temɛict. Imesdurar-agi di laṣel i yellan d ifellaḥen, glan-d ula d taneqlet-nni. Yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Dɣa, ɣef tneqlet-agi, ass-agi ufiɣ-d win i tt-yeẓẓan, d inebgi n lḥerma i yimi ad siwleɣ. Ɛeslama-inek a ccix-nneɣ, mreḥba yis-k, efk-aɣ-id kra imeslayen ɣef tneqlet-agi. Azul fell-awen. Donc, taneqlet-agi d tabranjurt. Ssebba n wuẓu-ines, asmi d-nruḥ nekkni nezdeɣ i teɣremt-agi, dagi deg Uẓeffun, yiwet n teɣremt, anda i nenwa ad ncebbeḥ lḥala, nenwa ad neẓẓu, niqal ad neẓẓu tazdayt, un palmier. Sina, yella yiwen umɣar dagi d lǧameɛ, Allah yeɛfu Rebbi fell-as, yeɛfu Rebbi n At Ksila, yeǧɛel Rebbi n At Ṛaḥa d ṛṛeḥma, amɣar n lbaraka, aṭas i iɛac di lɣerba. Asmi d-yuɣal teqqim-as tenqelt-nni deg uqerruy-is, nekkni diɣen d imesdurar, ini-ak ala, ay teẓẓum taneqlet. Nedda-yas di lebɣi. Donc, xas akken neǧǧa ayen akken yebɣa nekkni, nedda-yas di lebɣi, newwi-d taneqlet-agi ubuɣenjur, u mačči abuɣenjur menwala i d-newwi, neɣ nruḥ kan akka, newwi-d, nextar-d tabuɣenjurt, d abuɣenjur di lɛali, xaṭer am akken teẓriḍ kečč d afellaḥ. Anɛam. Tessneḍ akk lḥaǧa annect-agi. Mačči yiwen wannaw neɣ une variété ubuɣenjur i yellan. Aṭas i yellan. Nekkni newwi-d abuɣenjur i xeddmen imawlan-nneɣ, s wacu ttaččaren ikufan, d tazzart-nni lɛali i ttɛemmiren icerdeq, tazzart-nni i ttawin zik syagi, ttawin-tt akk, zerɛen-tt di tmura n ddunit merra. Ar ass-a n wussan, tazzart, Ṭṭurk xeddmen tazzart, mi tazzart-nneɣ tif-iten. Acu kan nekkni akken d-nniɣ, nextar timdinin, neǧǧa tineqlin, awfan a Rebbi taneqlet-agi ad tili rrif s yiwet n taxerrubt, imi arkul uxerrub neɣ aɛemmuc akked tneqlet akken ileḥḥun. Tanemmirt-nwen. Ad k-ibarek Rebbi a Ccix Qader, imi d-yudder tibexsisin ubuɣenjur, ula d aqemmuc-nneɣ yettarew-d aman. Ncallah, tagi ad qwent, yeɛni, les initiatives am tigi, kul imezdaɣ deg yiwet la cité, ilaq ad sɛun, yeɛni, akken qqaren, la responsabilité, ad ṭṭfen en charge le milieu-nni-nsen. Dagi, taneqlet-agi tettak-d lexrif, ṣḥab la cité ad setten, tettak-d tili ad ttɣimin dagi, u yernu ssazedgen akk amkan-agi. Akka, neǧǧa-ken di lehna, ar timlilit nniḍen, ncallah.